Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā sarantiyo. Lohitā lohitāsāvā, odātodātarantiyo. Dhammā dhammā samijjhittā, pavattenti pavattara. Evaṃ sabbanāraṇtiyo, jinomi dhātutītake. ပဓာနံ နည်းနည်း ထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မသန္တသာ အနုလိုမ်း ပတိလိုမ်း အစုံအဆန်း အဖန်ဖန် အထပ်ထပ် ဆင်ခြင်သုံးသပ်တော်မူသော ရသ ဇိနသာ ငါးမန်း အောင်မြင် အကြင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ နီလာ ဆန်တော် မုတ်ဆိတ်တော် မျက်ဝန်းတော် တစ်ခု စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ နီလာ ကြာညိုရောင် ခွာညိုရောင် ရတနာညိုရောင် ဆင်းကဲ့သို့ စိမ်းတဲ့ စိုစို မြသာလူဖြင့် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītāsa သိင်္ဂီရွှေလှော် အရည်တော်မှလည်း ပီတာ မဟာလှေကား ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်ကြည်သီလင်း ပါပါဝင်းကုန်သော ရန္တိယော ရောင်ဝါဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Lohitā အာတော် လျာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးတော် လက်ဖဝါးတော် စသော ကိုယ်တော်၏ အစိတ်စိတ်မှ lohitā ခေါင်ယမ်းနှင်းဆီ ကမ္ဗလာနီနှင့် ကြာနီအလား ပတ္တမြားအဆင်းကဲ့သို့ နီဝင်းသော အဆင်းရှိကုန်သော ābhā နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Odātā စွယ်တော် သွားတော် မျက်ဖြူတော် နှစ်စုံ အုံနှလုံး မွေးချင်တော်ဓာတ်မှ odātarantiyo စံပယ်ကြက်ရုံး ဇွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကိုင်အတူ ဝဲလဲတော် ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေး အဆင်းကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် nissaranti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Dhammā dhammā အထက်ဆံဖျားတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တစ်ခု ထိုထို ကိုယ်တော်၏ အစိတ်စိတ်မှ misitā ခရမ်းသွေးအရောင် မယန်းသွေးအရောင် တဝေဝေ တပြောင်ပြောင် သပြေရောင်အဆင်းကဲ့သို့ ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် pavattenti နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာ နဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Pāpātarasā လျှပ်စီးအရောင် နတ်မီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝင်းလက် ကြက်လျာပျံ စိန်ရောင်တွေ ဟသကဲ့သို့ ပြိုပြိုပြက်ပြက် ယိုယိုယဲ့ယဲ့ ထွက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် pavattantī နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်အရောင် ရတနာနဝရတ်အရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်ကာ လွှမ်းမိုး၍ ဖြိုဖြိုကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဖွယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကွမ်းမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Evaṃ ဤသို့ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် တင့်တယ်ကွမ်းမြူ ဂုဏ်တော်ထူးကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း sabbaṇṇaraṃsī အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစူး အဖြူတချောင်း အမှောင်တချက် ပြိုပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိမ်း အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူသော သောတနံ သုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူသခင် ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် me မမ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ mayamhakaṃ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်တို့၏ titakè ဆန်းပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထွတ်ပေါ်၌ ṭhātu တန့်ရပ်တည်နေတော်မူလျက်ပါ အရှင်ဘုရား။ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား ဈာန်ကစားလျက် taṇhagayā ဝတော်မူလျက်ပါ။ မြင်သူမြင်သူ ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံး အသရေတွေ မဆုံးနိုင်တဲ့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Padhānassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā ကျွန်းကြီးလေးသွယ် ကျွန်းငယ်နှစ်ထောင် မြမြောင် ယူဇနာ ဤစကြဝဠာ ဤထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ဖြစ်ပျက်တူပေါင်း တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā ဣဒ္ဓိပါတဂု ပြည့်လျံဖြိုးသည့် နတ်မျိုးနတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် munirājassa မုနိထွတ်ထားမြတ်ဘုရား၏ saggamokkheṭaṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သမုတ်ချမ်းသာထုတ်ကို အဟုတ်ပိုင်ပိုင်ပေးစွမ်းနိုင်သော paṭṭhānaṃ အနန္တနရာ သမန္တခေါ်မှန်း ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို သောတုံ မနောကြည်လင် ပီတိဝင်လျက် စင်စစ်မှန်စွာ ကြားနာခြင်းငှာ attra သမန္တနရာ attra အနန္တနရာ သမန္တခေါ်မှန်း ပဋ္ဌာန်းတရား ဟောကြားရာဖြစ်သော ဤအရပ်သို့ āgacchantu ဆင့်ကားဆင့်ကား ဖင်မကြဘဲ သင့်ရာစုဆုံကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā ယူဇနာတစ်သောင်း စကြဝဠာတိုက်ပေါင်း၌ ဆိုက်အောင်ပျော်ပါအိုနတ်အများတို့ ayaṃ kālo ဤအချိန်အခါကာလသမယသည်ကား padhānassavanakālo ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာကြားရအံ့သောအခါပေတည်း။ Tasmā ထိုသို့ အနုတ္တရသမ္ဗုဒ္ဓ၏ ထုတ်ပြမိန့်ဟန် ပဋ္ဌာန်းဓမ္မကံကို နာခံမှတ်သားရမည်အချိန်အခါဖြစ်လေသောကြောင့် suṇantu ပရဏပီတိကွမ်စီထိသို့ အသိရှင်ကာ နာကြားလိုက်ကြပါကုန်လော။ Suṇantu တရားတော်ဂုဏ်ကို လုံးထုံလျက် အာရုံတစ်ပါးစိတ်မသွားဘဲ နာကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuvijñāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, Aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta-upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Niccayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūta-upādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalopi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayenā paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ, pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā, purimā kiriyā byākatā dhammā. Pacchimānaṃ, pacchimānaṃ kiriyā byākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapasayena paccayo. Ayaṃ buddho sambodhesi dhammepi dhammasatiyo, aho no tassa sudaṭṭhaṃ, aho no dhammacintanaṃ. Ayaṃ buddho sambodhesi dhammepi dhammasatiyo, aho no tassa sudaṭṭhaṃ, aho no dhammacintanaṃ. ယောဇိနော မကိုက်ယောင်လျှင် ဥပ်ရှောင်ပျံဝဲ အောင်လံ စွင့်စွင့်လွင့်တလူလူ အကြင်အောင်တော်မူ မြတ်စွာဘုရားသည် dhammepi ရှေ့နောက်ဆင်လျက် ဖြစ်တိုင်းပျက်၍ ဆက်ဆက်မနှော တရားသဘောတို့ကို၎င်း dhammasatiyopi တရားတိုင်း၏ ဓာတ်ခံပြည့်လျက် သတ္တိအင်အားစွမ်းပကားတို့ကို၎င်း ayaṃ buddho ဗောဓိမဏ္ဍိုင်ခန်းဝါ မြိုင်ဝဲ ကိုယ်တိုင်စထွင်သိမြင်တော်မူပြီးသည်ဖြစ်၍ sambodhesi သိတန်သမျှ ဝိနည်းကို မြွက်ဟလစ်ဖော်သိစေတော်မူခဲ့ပေပြီ။ Tassa jinassa အောင်မြေနတ်သံ ဗောဓိမဏ္ဍိုင်ဝဲ အောင်လံ စွင့်စွင့်လွင့်တလူလူ ထိုအောင်တော်မူမြတ်စွာဘုရား၏ sudaṭṭhaṃ တရားဓမ္မဩဝါဒကို ကြားရရွှင်ပျော် သားတော်သမီးတော်ဖြစ်ရခြင်းသည် aho no ကိုယ်တွယ်ကိုယ်တာ ကိုယ်ကျိုးပါသဖြင့် ကိုယ်မှာခုနဲ့ ဩ ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ကြီးပါတကား။ Dhammacintanaṃ ဓမ္မသက်သက် ရှေ့နောက်ဆက်၍ ဖြစ်ပျက်နေဟန် ကြောင်းကျိုးမှန်ကို ဖန်ဖန်ခွဲဝေ ကြံစည်၍ နေရခြင်းသည် aho no ကိုယ်သဏ္ဌာန်တွင် ဉာဏ်ရောင်လင်း၍ ရှင်းကာ ရှင်းကာ ဩ အားရဖွယ်ကြီး ဖြစ်ပါပေသတည်း။ Tirasmiṃ te buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, Vāmante Moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime tva Ānando catuddisa dakkhiṇā dvā. Samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ သီလသမိန် ပရုံရောင်ဟန် သုံးဆောင်ဖန်သည့် ကေသန္တိယ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော သုဒ္ဓသာဝက ပစ္စေကဟု ဗုဒ္ဓသုံးဆူ ချီးမွမ်းအပ်သော သူတို့ထက် ကဲပြုဂုဏ်နေ သင်္ချေမက သာလွန်ထူးမြတ်လှသည် သုံးလောကစင်မီး ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် တိဋ္ဌတု ဘေးအများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ဒက္ခိဏေ လက်ယာဘက်ရှိ ကိုယ်၏အင်္ဂါမြောက်များစွာ၌ သာရိပုတ္တော လက်ယာရန်သည် ပညာကြီးသည့် သားကြီးရတနာ ရှင်သာရိပုတ္တရာ ထေမြတ်ဘုရားသည် တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ဝါမအန္တေ လက်ဝဲဘက်ရှိ ကိုယ်၏အင်္ဂါမြောက်များစွာ၌ မောဂ္ဂလာ္နော မြေရှိုးမိုးပျံ တန်ခိုးလျံသည့် ရှင်မဟာမောဂ္ဂလန် ထေမြတ်ဘုရားသည် တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ပုရတော နဖူးမူခါ လယ်ရင်ဝတွင် ရှေ့ဘက်တစ်ခွင်၌ ပိဋကတယံ နိကေ 500 ပိဋကသုံးပုံ အလုံးစုံသည် တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ပစ္ဆိမေ နောက်ဖုံးစွာသော လီကုတ်လက်ပြင် ကျောဘက်တစ်ခွင်၌ အာနန္ဒော ငါးမည် ဧတဒက် သုရကဲချွန် အာနန္ဒာထေမွန်သည် တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူပါစေသတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ စတုဒ္ဓိသာ စတုဒ္ဓိသာ သူလေးရပ်မျက်နှာ ကိုယ်အင်္ဂါတို့၌ ခိဏသဝါ အာသဝော ကုန်စင် ရဟန္တာရှင်ကောင်း ရှင်မြတ်ပေါင်းတို့သည် တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ တေတုမ္ဟာကံ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာလိုလား ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားကြတဲ့ သင်ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ သမန္တာ ဝန်းကျင်ပတ်ချာ အရပ်လေးမျက်နှာ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ အရပ် 10 မျက်နှာမှ သဗ္ဗြဟ္မကာ စံဟုံပွားစီ ဗြဟ္မာမင်းကြီးနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ စနတ်တို့ ဦးခိုင် ဝရိန်ပိုင်စိုး သိကြားနတ်မင်းမျိုးတို့သည်၎င်း၊ လောကပါလစ ဒုက္ခရောက်သူကို ကယ်ယူစောင့်ရှောက်တတ်သည် လောကပါလနတ်များတို့သည်၎င်း၊ တိဋ္ဌတု ဘေးများရန်များ ပျောက်ကွယ်ရှာအောင် ဘုန်းရောင်ဖြင့်တာ တည်နာတတ်ရတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Etesaṃ ဤသို့ ဘုရားတရားသံဃာ သိကြားဗြဟ္မာနတ်များစွာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန် တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်စွမ်းဖြင့် သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာလုံးစုံကုန်သော ဘယဥပါဒဝါစာ 25 ပါးသောဘေး၊ 32 ပါးသောကံကြမ္မာ၊ 16 ပါးသောဥပဒ္ဒဝေါ၊ 10 ပါးသောဒဏ်၊ ရှစ်ပါးသောအပြစ်၊ ငါးပါးသောရန်သူတို့သည်၎င်း၊ အနည်းကအန္တရာယ်ရာပြီး တပါးမက များလှသောင်းသောင်း အန္တရာယ်ဟူသမျှအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ အသေသတော အသေသေန တစိုးတစိ အကြွင်းအကျန်မရှိစေသောအပြင်၊ ဝိနသန္တု နေချီ ထီချောက်နှင်းရည်ပေါက်သို့ သွေ့ချောက်ပြက်ပြက် အန္တရာယ်မလား ရောဂါမနာ ဝေးခြားဆင်လွင့်စေကုန်သတည်း။ သုခမင်္ဂလာ နီစားကောင်းကျိုးချမ်းသာ ဣဋ္ဌမင်္ဂလာ ပြာပြာတို့သည်လီ ဝဋ္ဌန္တု တရက်တခြား တက်နေအလားသို့ ပြန့်ပွားစည်ပင်ကြပါစေကုန်သတည်း။